Hello, ZIUSA panin ah hong muak ing, kei ka min Niang Niang hi. Tu-in ah kong tangko nop thu ahih leh, tua i lawm mahmah mai kal a hong tung ding July ni 3 ni, ni 4 ni, ni 5 ni ah i neih ding Zomi Innpi thak honna le kumcin khawmpi vai tangkona hong nei ding hi. Innpi sungah lut khawm ni maw? Dam maw Zomi? Thursday ni, July kha ni 3 ni pen zintun ni hong hi ding a, tua nitak ciangin ah Zomi Innkuan kum 20 cin lungdam koh biakpiakna pen ZBCM of Tulsa ah nai 7 le lang ciangin ah biakpiakna lungdam kohna kinei khawm ding ahih manin ah, hih kim a om sanggam u le nau a kuamah peuh nong pai nading un ah hih teng panin ah zong hong muak le hong zawn nuam ing. In ah a zing ciang Friday ni zingsang pen, July kha ni 4 ni pen nai 9 AM ah Zomi Innpi thak pen honna kinei ding ahih manin ah, na vekpi un ah nong pai nadingin ah zong hong zawn kik nuam ing. Tua banah fellowship kinei khawm ding a, tua tengah pen hi leh ZIOK in ah itna an kua hong lui ding uh hi. In tua banah business kinei to, kizom to sawm ding a, tua khit ciangin ah a zing ciang, Saturday ni, July ni 4 ni ciangin ah zong election zong kinei ding, business meeting zong kinei ding, tua banah panmun kiakna zong kinei sawk ding hi. Ni 5 ni zingsang ciangin ah i Zomi Innpi thak honna kinei ding a, tua banah palai a kuamah peuh tawh, palai makai a kuamah peuh tawh fellowship na ZIOK in ah itna an kuang hong lui ding uh hi. Tua banah kumcin khawmpi meeting, business meeting kizom sawk ding hi. In ah ni 6 ni Saturday ni ciangin ah kumcin khawmpi meeting, business meeting kizom suak ding a, tua banah election kitelna le panmun apna tawh kinei suak ding a, hunte kimansak ding hi. Zomi Khawmpi Annual Conference 2025 i pan thei ding manin ah, i tang an nek masak nai 6, July ni 3, 2025. Topa tungah lungdam kohna nei ni in ah, an i duh zahzah la ding hiang mane. Lungdam kohna nei ding. Topa Pasian lungdam ung, Zomite minam in nong bawl a, ka pau ka ham uh, ka ngeina uh kemcing ding, zun ding, puah dingin nangman ah thahatna hong pia in, pilna hong pia in, lungsim hong guan in, nangma hoihna hong zeksak na hih manin ah tua lungdam kong ko uh hi. Tuni in mun tuamtuam, kha tuamtuam panin Tulsa Zomite khuapi ah Topa khuapi zang dingin kawmin kei ta na manin zong Topa in a masa pen kawm a sawm kawm ding kan na lungdam hi. Cidamna ngahna pia in, sung le lai tawh kilamin, na le ngal in hong piang ta in, lampi hong pai lai tawh khempeuh zong cidamin hong tungsak ngiat ta in. Na hehpihna takin lungdamin Nazareth mi Jesu min in ka dawn khawm ni uh Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Khuang le keu. Zia na min gen le bang ya pa boy hi. An thuk lai tak maw. Okay, okay. Pi masu gen khawm ya. A u te maw te song om mai lo. Ya, gen nop khawm le maw, mete koi pan ci e zong a maw, ha. On the way. Me order ya. Me order gen tuk na. Tua pen makhai fruit chat kiang maw. Zing ciang a bel ma bo ten tau nong la ding phai ciang fruit chat in tau nong la kik ding maw. An teng. An teng. An teng ready hi. Zing bang pi teng nong tung nai lo on the way tang piom lai maw. An ready ya, an teng suak ko ci kha di lo ya ma teng. Hello, hello, hello. Ya. Pu Thei Pi tawh kipan dih ta. Me thukna bel om nai kei deuh e. Okay, okay. Hi bel Pakhai food truck ci ei maw. Full Gospel te ahi. Mahmah bang e. Tu ciangin ahi khawmpi a sim an limlim mah ta an ne dingte tuni tak tungte ziang paisuak le maw zia Zomi innpi ah he he an kine thei hi cih tua zong sa sak ung ei. Tua lamah. Okay, okay, okay. Okay, okay. Okay, okay.